Umabot ha 46,389 na pamilya o 160,097 individual ang apektuhan ng Tropical Storm Ada ha probinsyan Eastern Samar. Sumala ha Initial Situational Report number 5 han Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office. Tungudan pag-uuran gan pagbaha, 1,211 nga pamilya o 4,384 nga individual ang gin-evacuate ha iba-ibang evacuation centers ha mga bungtuhan oras, Taft, San Policarpo, Arteche, Hipapad, Dolores, Borongan, Sulat, Maslug ngan Canavid. Sumalahan PDRRMO, kadamanhan mga evacuee inakabalik na ira mga balay han paghuphupan tubig baha. Pinakadamang nga naapektuhan nga residente ang nahipati ka oras kan Avid, Llorente, Lawaan, Arteche, ngan Borongan City, upod ang Pipiranga Island Barangay. May nahitala gihapon nga guti ay nga landslide ha Borongan, oras Taft ngan Hipapad, pero passable na ang mga dalan. May dadanyo sa agrikultura, Arteche, nga nagkakantidad sobra 6.2 million pesos, samtang 28 nga kabablayan, ang may parte nga nadaot ha Dolores ngan Hipapad. Waray na itala nga namatay, nawawara o nasamdan. Samtang ginbukas na han Philippine Coast Guard ang suspensiyon han BIYAHE KADAGATAN na Eastern Samar, kahuman magpahayag ang pag-asa nga waray na tropical cyclone wind signal ha probinsya. Gintutugutan na ang pagbibiyahan nga tanan nga sasakyan pandagat, bisan pa man ginpapahinumduman publiko nga maghirot ngan padayon nga magmonitor han mga weather advisory. Para Bagong Pilipinas, Penelope Pumida, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan.